Gubernur Bali Wayan Koster ngajiang becik indik panyarengan krama Bali ring pemilu warsane puniki sane daat ageng. Agengnyane maosang yening panyarengan krama Bali ring pemilu galahe mangkin kantos 80%. Parindikan punika kabaosang Koster ring Buleleng. Manutnyane pamargin pemilu warsa 2019 puniki, ketahipun sampun mamargi antar saha trepti. Saking seselad dane ring makudang-kudang genah TPS, panyarengan krama sajeroning ngawigunayang hak pilih kakantenang daat ageng. Kawentenanipun nincap saihang ring pamargin pamilihan gubernur sane sampun lintang, sane wantah 72%. Parindikan puniki majanten pinaka parindikan sane daat becik, cihna panincap indeks demokrasi ring Bali. Koster taler ngangkenin indik agengnyane panyarengan krama wantah sangkaning kawentenan pamilihan presiden saha caleg sane sayuwakti becik, sane kamedalang partai politik, mawinan krama kedah pisan ngamiletin pamargin pesta demokrasi. Melihat gejala bahwa masyarakat sekarang ini sangat antusias, terutama sekali dalam kaitan dengan pemilihan presiden ini, respon masyarakat cukup tinggi, geliatnya cukup bagus saya lihat di lapangan, karena memang menginginkan presiden yang betul-betul diharapkan bisa menegakkan ideologi Pancasila, menjaga negara kesatuan Republik Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika, dan juga konsisten dengan dasar negara, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Koster nureksain yening ring pamargin pemilu sane jagi rauh, taler sayan becik pamekasipun ring Bali. Komang Yuda, Bali TV.